Uravye ibibazo vyabajijwe, vyerekana yuko iyi nteguro twazanye ngaho uno munsi, benshi basa n'abari babisomye ido n'ido, bikaba rero ari ibintu vyiza cane nshoboye gushima. Ibibazo vyinshi vyabajijwe, ntanguriye ku kibazo kijanye n'ibibanza muri uyu muryango, ingene ibihugu bishobora kwinjira mu bibanza hanyuma ntihagire urenganywa. Nashaka ndababwire yuko hari imigwi ibiri y'ibibanza. Hari ibibanza twakwita ko ari ivya politike n'ibibanza twita yuko ari ivy'abahinga, les postes techniques. Ibibanza vya politike rero, ingene bipanze muri uyu muryango, si uyu wonyene, no mu yindi miryango nuko bimeze. Ibibanza vya politike rero, ibihugu birasabikanya, igihugu cyose igatanga umukandida bikurikiranye n'ibibanza biba bihari, ku buryo atanumwe arenganywa. Gusa hari igihe bishika rimwe na rimwe ugasanga hariho ibisabwa, ugasanga ibihugu bimwe bimwe ntivyakurikije ivyo bisabwa byose kugira ngo bishobore kuja muri ivyo bibanza. Nota nk'akarorero muri muryango nyene w'ibihugu vya Afrika yo hagati, ejo bundi hariho ibibanza vy'abakomiseri bashika indwi, mugabo ivyasabwa yuko igihugu kirungika umukandida kibwirizwa kuba caraterereye n'imiburiburi 60% y'ibirarane kiba gifise. Ibindi vyasabwa kwari uko ibihugu byose bishobora kuba byaramaze gushira k'umukono kuri aya masezerano ntunganyabikorwa, bikongera bikayemeza mu nama nshingamateka z'ibyo bihugu. Murumva yuko ivyo vyasabwa kuri twebwe Abarundi ntivyari vyoroshe kubikwiza, kuko ntitwari bwazaniye integuro ngaha kubera imvo zinyuranye nashikirije. Mugabo rero, naho ivyo tutashoboye kubironka, hariho izindi nzego nitwamara gukurikiza ibisabwa, nitwe ku by'ukuri tuja mu wa mbere kugira ngo dushobore kuja mu byo bibanza vy'izindi nzego, haba inzego spécialisées canke izindi. Murumva rero yuko rimwe na rimwe haba intambamyi, mugabo igihugu kiguma gicungera intérêts z'igihugu kugira ngo ntiturenganywe. Abandi bavuze ibintu bijanye na sentare, iyi sentare y'ubutungane y'umuryango, benshi basa nuko umengo yabateye ubwoba. Mugabo ku vy'ukuri, ico nobabwira coco nuko iyi sentare ntabwo ije gukora nka CPI, Cour Pénale Internationale. Ni sentare twebwe nyene twishiriyemwo, izojamwo abacamanza twebwe nyene twitoreye bava mu bihugu vyose, kandi ntabwo izoba ije gucira imanza ibihugu canke icira imanza abenegihugu. Niyo kugira ngo yubahirize cyane cyane ama ingingo zifatwa n'uyu muryango kugira zije mu ngiro. Nibaza yuko iyo sentare todutera ubwoba, kuko ni yacu. Nitwagiraho dushiraho amategeko ayigenga, tuzoba turimwo, ku buryo ico tubona coba kimeze nabi kuri twe kitojamwo. Nico gituma nihagera kuganira ku ngene ziba zubatswe, tuzorungika abahinga bashobora gucungera inyungu z'igihugu cacu neza. Mu bisanzwe novuga yuko mu bintu vya diplomasi, inyungu kenshi si inyungu ukorakora n'intoke canke inyungu matérielle. Birashika ukaronka inyungu nyinshi, mugabo inyungu za politike na diplomasi, kurya hariho umushingamateka yabivuze, nyakubahwa Sindimwo yavuze yuko umuryango wamye utuje udufasha mu gihe twari mu ngorane muri iyi myaka 5 iherutse. Kandi nivyo, kuko twarashobora gusaba uyu muryango, hanyuma mu nama z'abakuru b'ibihugu bagashobora gufata ingingo nyinshi, harimo n'ingingo zo gusaba yuko ujya muryango w'umwe bw'iburaya bwafatiye ibihano Burundi bidaciye mu mategeko, yuko ivyo bihano vyohava. Ivyo ntibiba gusa muri umuryango, biraba no mu yindi miryango turimwo, n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Iyo hageze gufata gushigikira mu bya politiki Burundi, abakuru b'ibihugu barafata ingingo, bimwe bita mu Gifaransa résolution, kugira ngo bashigikire Burundi, ku buryo hamaze gufatwa résolution nyinshi zisaba yuko bijya bihugu by'i Burayi byokura ibihano ku Burundi. Murumva yuko iyo soutien politique kugira ucibona ubwo nyene mu banyagihugu, mugaye igihugu gitekanye, abanyagihugu bashaka kwiteza imbere kugira ngo ingorane z'igihugu ntizigume ziba nyinshi. Ikindi novuga nuko mu vyerekeye amahoro n'umutekano harimo inyungu dufise, kuko muri Centrafrique, muri Bangi, Uburundi bwarashoboye kurungika bataillon y'abasoda bashika 850 gucungera umutekano muri ico gihugu. Iyo tutaba turi muri uyu muryango, ndibaza yuko bitashoboka. Niyo noyita ko ari inyungu Uburundi bufisemwo. Mu ncamake ni ivyo. Bindi navyo mwumvise yuko ivyerekeye uruja n'uruza rw'abantu, uruja n'uruza rw'ibidandazwa biri mu bintu bitakurikijwe nk'uko vyari vyipfujijwe umuryango ukijaho. Mugabo biri mu mpapuro, nico gituma impinyanyuro shasha isaba yuko vyoja mu ngiro, kugira ngo Umurundi ashatse kuja muri Kameruni, ashatse kuja muri Kongo, aza aragenda ata visa isabwe. Ibyo nabyo tukibaza yuko izoba ari inyungu mu zindi. Hanyuma kandi dushobore no gushora ibintu byo ngaho i Burundi, tukabishora mu bindi bihugu biri muri ako karere. Ivyo navyo twibaza yuko bizogenda bitera imbere ku buryo iyi mpinyanyuro shasha izobe iriko iraja mu ngiro.